Ал Германияда саяхатшылар мінген автобус апатқа ұшырады. Берлинге барар 10 шөкіре жолда болған оқыс оқиғадан 11 адам ауыр жарақаттанған. Польша елінен шыққан көлікте барлығы 66 жолаушы болған. Әзірге оның не себепті жолдан шығып аударылған белгісіз. Жергілікті полицияның айтуынша, оқиға орнына жеткен құтқарушы топ апаттан зардап шеккендерді жақын маңдағы ауруханаға жеткізген.